خوا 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 عليبا انا مديرو فيديو زيد دور لي انت هاك شوف اخويا زيد دور هو كيرفع الشغب الناس هربت قال له هاي مكيرفع الشغب تقول رانا في اسرائيل اليهود ما داروهاش على حقيقه شوف قصص غير الدبابات والغواصات غادي في الناس لاجون هاد المسألة يخسروا لي فيها كنا تفهمنا كل دكان سن دكان دونك لاجون انتقل علاش 1908 جانبية انت ما عندكش دولة ما عندكش مؤسسات كما قالوا حنا في بلاد قبيل نقولوا طلاب راه يحوس على الخاتم قبيليين عندما سلامي تزايرين تزايريين عندما لا أساكي هيتك تنظم داغل أغراف مازال لا يلحو إوا كان أنك سادا بوانكيا أمس بطلي إوا كان أكن توالام أدنيني أساكي قلاك 19 مارس أدنيني لا وجدال الدي ار اس الصمام هو الأساس أبريد جريتيد بن مهيدي أكذا بن رمضان نكوني تروانسن أمن نغنسن أثن كمل الميز نصوت تقرا ولاقيا أرد بغينس إلا قيادي ونزينا أذي فهم باللي ثقرا ولاقيا إلا قصن ير الساس الساس أكي ذينا رئيس دي كلنا كويت زيريان سي دي فوندامونتو ديموكراتيك إريفرسيب أما الالترنونس الكوفوا أما لا بروتكسيون إلا سيباراسيون دو لا ريليجيون دو شون بوليتيك أما لا بريموتي دو بوليتيك سور لو ميليتير أما l'égalité citoyenne. Emma la refondation nationale et la réappropriation de Thamazir dans une perspective nord-africaine. Aïe, Ismathen, Hathagian, il cesse, nous ham, erat, nivnou, nkunisit zaïrien. Esmerat, nivnou, il cesse, aïe, il s'arra, haq, yuwen, yuwak, natihoud. Ismerat, il cesse, bari, wakhamnit, nivnaken, mori, ismerara, adihoud, il cesse, nia. Yuwak, nivnou, il cesse, aïe, l'instar, wakondition.
كتم زواروت إلى قادم توكل سكبر لو أفلان أكد نجيتي عوض يوغان أروم زروي وقراوة سيريا إلى قادم توكس لا بوليس بوليتيك لو تيرس جميل غانا بن رمضان 57 رسا غنوني غير كان تواغيث إثمرتكي ويدة توكس إلى قل عسكر أكد من العهد إوا كانوا تعود دارا غدير نيمانسن ونار نتسرتيه هيا يتمثل دوكني أبريد نغيون جار عيناني ولاش تفرع بالكذب بالكذب وندي قارن في لا الديمقراطية في إطار المبادئ الدينية هيا يتمثل في لا حماية الدين في إطار المبادئ الديمقراطية تنميرتي قبيلي ندم الآن أكويم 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 غروة تأخذ منك يخدم 49 غروة تأخذ منك يخدم 54 غروة تأخذ منك يخدم أسمين غير عنا حبان رمضان 57 ناقص 63 ناقص 80 ناقص 88 ناقص 2001 اي ثمثل امنو غيتكمل وريح بزاره حاشا ما يغدي وذابو دوله مدنيه ماشي عسكريه ماشي اصوليه دواكيز الميساج نع بن رمضان تنمير ازول ويلي تولي تيكي 5 ديال الجزائر ني غالي ترونجي نسى لي زانفيتي ساكيز ناغ سيب جايا مس مراد بوزيدي ميليتان دو لينيسياتيف سيتويان ازول فلاك مراد ازول كريم ازول وكذاك اللي تسمح سيسني تي كيو 5 اي ازول اين بقاو الحرمه سمير قلنا كيدنا ازول كريم سيدنا فيغن سمير ميسي باح سي سيمباتيزون دو حراك ا باري فو با اوبليي فيغن اون فوا فو مونتري ان فلاش des réseaux sociaux, qu'est-ce qui se passe dans les réseaux pour la semaine 109. Et après, on va vous passer un interview avec Mess Bouzidi et Mess Messiba. Allez, on va passer le... Merci, on s'est dit ce qui se passe dans les réseaux sociaux pour la semaine 109. Les réseaux sociaux, les photos qui se passent le plus, l'événement le plus important. Le premier événement le plus important, c'est celui de Maître Benyoub Jamal qui a plaidé en Kabyle. C'est ça qu'il a écrit, car Tamazight est une langue officielle. Donc, le juge, il a quitté la salle. La deuxième image qui circule beaucoup dans les réseaux sociaux, la semaine, le tremblement de terre à Béjaïa, alhamdoulilah, il n'y a pas eu de victimes, à part des blessés. À Tizi Ouzou, le Hirak, les plus petites filles du Moussion de Tizi Ouzou ont fait honneur à Ben Mehdi Ouk Abben, l'architecte de la révolution, Moussou 109, on voit ça circuler partout. Il y a encore des vieilles narnes Tizi Ouzou, et là, vous voyez les slogans de la presse libre, Vel Hirakagi 109, c'est la joie qui revient au Hirak 109. Et voilà un autre, il ne faut pas oublier le printemps noir. Vous voyez derrière la police et les peuples qui crient Tbon voleur. Ça prouve que le Hirak Amoussou, il est mondial. Et ça, c'est ce genre de pancartes, on aimerait les voir plus souvent en anglais. Athneh Mazel est détenu. Et ça, l'ONU a averti l'État algérien, un avertissement très, très sévère. La semaine à Guirane, il ne faut pas oublier, le 19 mars 1962, ça fait depuis les accords d'Évian. Une photo qui restera dans l'histoire, c'est la répression de la police sur les gens de l'Hirak. Mais Mokref, ça, c'est un exemple des photos qui ont été truquées. C'est pour ça que je dis qu'il faut faire attention des réseaux sociaux. Il ne regarde pas la femme qui est battue. Ça, c'est une photo qui a été montée. C'est un montage. Alors, les montages à gué. Nous, on vous montre des photos, les réseaux sociaux, mais on n'a aucun contrôle sur, ni sur la crédibilité, ni sur la véracité de ces. On vous montre juste ce qui se passe dans les réseaux sociaux. Vous voyez? Faux élu, fausse culture, faux économie, même le pays, c'est un faux pays. Touareg, les généraux, voilà ce qui se passe, voilà l'Algérie d'aujourd'hui. Athan, le colonel Amiroche, Ergazm. On n'oublie jamais Aït Hamed. La parole reviendra au peuple.
avec son Hirak, elle est revenue au peuple la parole. Saïd Saadi, toujours, la séparation du religieux par rapport au politique, c'est sa lutte, parce qu'il dit que ça n'appartient ni à l'Occident ni à l'Orient. Saïd Saadi, la semaine dernière, il dénonce les islamistes d'attaquer les étudiants à Bougie. Et qu'est-ce qu'il dit de plus fort? C'est que ça nous concerne tous. Et absolument, ça, c'est très important. On ne peut pas fermer les yeux sur ça. Kamel Daoud, il déplore beaucoup les jeunes sur les réseaux sociaux qui avalent toutes les choses, au point où il dénonce comme quoi il y a des gens qui croient que Abbas Madani, il est capable de faire passer comme quoi il a la médaille des droits de l'homme. Voilà. Tout à fait. Les gens de FIS, ils sont toujours en mouvement, ils sont toujours là. Il ne faut jamais oublier ça. Saïd Jabal Khair, l'Ilmaniya, la science, on ne fait pas de commerce avec la science et la science ne veut pas atteindre le pouvoir. L'Ilmaniya, on va faire une émission spéciale sur l'Ilmaniya. On va vous montrer maintenant quelques figures. L'Hirak 109, Nwarathan, Karim Tabou, Nabil Asma'il, Hirak 109, Athan Mohsen Bel Abbas, soutenu par des gens. الحراك. On voit aussi. Alors, le chou d'Inna Boumala, il criait très très fort comme quoi ils veulent, il y a des gens qui veulent briser le Hirak et il ne veut pas de chef de Hirak. Puis il a dit, il n'y a personne, vous ne connaissez pas plus que moi. Alors, il lance des affaires comme quoi il n'y a personne qui connaît plus que lui. Nekaz, cette semaine, il y a deux semaines, il veut négocier avec le pouvoir, puis il insiste que c'est sa propre idée. Bon, Aboud, qui est venu à la défense de Karim Tabou et Assoul cette semaine, il a proposé aussi de faire une quête ou une sorte de cagnotte pour aider les gens qui vont organiser le Hirak. Hein? Dhina, qui a fait signer une feuille de route avec Mohsen Bel Abbas, Zetot, tous, et leur ennemi juré, il s'appelle Saïd Saadi. Ben Saada qui a écrit un livre, on voit ça, hein, sur le Hirak et ceux qui veulent le saboter. C'est à conseiller de voir Ben Saada sur Internet, qu'est-ce qu'il dit. Entre autres, Ben Saada, il dit que les saboteurs collaborent avec les États-Unis et spécialement avec une association qui s'appelle NED, National Endorsement for Democracy. Soi-disant, il cherche à installer la démocratie dans les pays arabes et l'Afrique du Nord, mais vous avez vu quel genre de démocratie ils ont installé. Ils ont détruit l'Irak, le Libye, la Syrie. Donc, regardez le NED. Ils se cachent derrière le NED. Et il y a des mouvements en Algérie qui reçoivent de l'argent du NED. Varane, ce qui se passe on a vu des interviews avec l'Arbi Marhoum qui a déclaré dans une émission récemment qui a été animée par Drarni. Hein, il dit qu'il n'y a pas le système d'un côté et le peuple d'un autre. Pas de système à abattre, mais une mutation. Et Alès, il y a du MDS qui dit tout à fait le contraire. La seule solution, c'est qu'il faut une action révolutionnaire pour briser le colon comme le FLN l'a fait, soit suivre ce qui a été fait en Espagne pour descendre Franco, ou bien faire une liquidation pour liquider comme l'apartheid en Afrique du Sud. Nabila Ismail du FFS, elle est fidèle à Aït Ahmed. Jamal Zenati propose des solutions, État régionalisé ou Deuxième République, N'am Ben Ramadan et Aït Ahmed. Le Wali, c'est le symbole de la dictature au niveau des wilayas. Il demande de confier à l'APOI les responsabilités des régions, à l'APOI et aux maires, qui sont élus et en qui le peuple a plus confiance. Qu'est-ce qu'on a vu cette semaine aussi, c'est Hidoussi qui dit qu'on va repartir à partir de la constitution de Tripoli 1962. Alors on se pose la question, la réunion. Pourtant le Hirak, il demande de repartir à partir de la réunion de la plateforme de Souman. Donc à se demander si Hidoussi a raison. De Hafet, il nous a dit, l'ancien dessinateur très connu hein, dans les années 70-80, un dessin qu'on a reçu de lui, voilà. Hafid, en même temps, stop à la violence contre les enfants dans les écoles en Kabylie, qui circule sur les réseaux sociaux. Varane, cette semaine, ce qu'on a vu, c'est la fête, la révolte de Moukarani le 16 mars.
c'est l'anniversaire du 150e anniversaire de l'insurrection kabyle contre les forces coloniales. Ce qu'on voit encore, et ça, c'est Amir Abdelkader qui a dénoncé l'insurrection de Mokrani. Ce qu'on a vu aussi récemment sur France 24, c'est que la sœur de l'Arbi Ben Mehdi, elle demande justice à la France. Une photo qui est intéressante qui circule derrière, Mokrani, la légende des guerriers kabyles. Et on finit avec notre philosophe Mohamed Arkoun, un grand philosophe qui parle des deux ignorances, l'ignorance sacrée et l'ignorance institutionnelle. Et voilà la dernière photo, le Hirak à Alger, Tagi, c'est la rue Aslah Hussein. Voilà. Et maintenant, on va passer à notre débat avec Mess Bouzidi. L'intervention dans le Hirak 109, c'était une intervention extrêmement émouvante et on voit le sens du militantisme Itzad Guri. Ton point de vue par rapport à la mobilisation et ton contenu politique par rapport à la semaine 109 et aussi à le Hirak Moussou Yagi. سنمرث كريم إقبالين إقبالين إمدوكان تيكو سانك سامير أزول فلاون سنمرث إثن فقاين ون أعطيك صحة إذا أرضنا تيكو سانك سابك بليزير رد بارتسيبا ستة ميسيون ثمو غلينو فين يعنان ثيحلي الجمعية قاعدة نكاقين دونك سي الفندردي 109 إلا قنزر بلي سي سورتو لا ديترميناسيون أغرى فتزيري فغد يناد نكورتو على الغرار الفير ألا ما يغلي وذابوي نكيدا شو تولا تولا بلي أرسى بوسان أغرف يتقورو عاد أذابوي إلي دونز اون بوزيسيون دو روجي إلي أنتران دو فومير تو لو سيستيم دوبوي لاساسينا نعبان أرسى خاطر ثقرا ولاكيا ان دو سي روبير هيستوريك كي ترفض Et ça, c'est très important pour le combat démocratique d'Aben Ramban. Aben Khlaousaya, Daoula, Madaniya, Metchi Askaria, donc une Karasand, Metchi Osolia, Khatra Aben, Esmidi Hadar, sur la nature de l'État algérien en 56, du congrès de la Somme, c'est Ben Mehdi. Donc, il y a eu l'Iwen, il y a eu l'Iwen, l'Algérie sera un État démocratique et social, il ne saurait être une quelconque théocratie ou monarchie désormais révolue. Donc, il y a eu l'Iwen, il y a eu le congrès de la Somme, il y a eu l'Iwen, il y a eu l'Iwen, il y a eu l'Iwen, le fleuve de l'Algérie a été détourné avec l'assassinat d'Aben Ramadan en 1957 et la remise en cause des résolutions du Congrès de la Somme. Est-ce que Maranzar, Agraf, Aben Khlaousaya, c'est un appel à la référence de la Somme. C'est-à-dire que le peuple algérien, mais chacun des morts de la Kvayed, Einstein, Sleyet, des Xantina, des Annabad, des Zayer, des Waran, des Zayer Soumata, un dan d'Aibad, Zayerien, et Karan, Nukunia, il y a un Nouhan, Erwawed, et Djab. Il y a un deuxième slogan très important auquel il faut donner une traduction politique, c'est Zayer Filelit Femegle, Jazayer Hora Démocratia, l'Algérie libre et démocratique, ou bien il y a dans le congrès de la Somme, c'est l'État algérien sera un État démocratique et social. Donc, actuellement, ce qui manque, c'est cette jonction entre l'élite algérienne et le peuple qui est dans la rue. Et à mon avis, il est arrivé le moment, un d'un agaraf, et d'un l'az, s'ikthiwi. Gours, à d'un, et à d'un, ce qui est son os, et ce gourou, à d'un, et à d'un, et à d'un, sur il est le wakt, et wakin, et d'un l'az, s'ikthiwi, c'est de transformer le rejet
un projet politique. C'est de donner une traduction politique au message du peuple qui est resté constant. Gasmi vda amenno 16 février 2019 midrouh sagik harata RSA yqim sur les fondamentaux de la révolution Algérie libre démocratique yitnahaw ga ila qad tok sniaw aban khlaw sai donc yshbih ya rabbi mki ila qad el waqt anda ila qad mlilen imagdayn tmurthagi iwakan asken أزال أسر سرثيث إيوين سوشي تسوهو أغرفة زير يدواب دوني لا ترادوكسيون بوليتيك و ميساج دو بوبل ألجيريا ذي نيد نيغن كيدي لا فيديو نيغد بلي إيا دو زيليمون إمبورتون بور أريفي على ترانزيسيون إيوكنا الحقر تدويل سلاطين إلا دابور إذا بواقيني يدوا ساتيسفير تروا كونديسيون non négociable. Il a d'abord dit que c'est la cuisine, fait chute ou il a fait le FLN du GTA, soit chou à Debo avec Mister Weth, Knainustin RSA, il a dit que c'est un Wadou Allen, Rumzrouy, ou Rafet Zaire, à Khatar, ou Ntayel, à Kuzis. Il a la police politique, le DRS, il a هذه توكس غنر سرتي الى قد زرم بلي لا بوليس بوليتيك كمن غن عبان رمضان رسد نوني كان تواغيف اثمرثي الى قد غن اسرداسن العسكر اذ من العاه زات وغرفه الجزائريين يواكن ودكار ناري منسن غنر سرتي اما راه يصاوب اغرفه الجزائريين يسلح قذابو يواكن Les conditions à Guinée ont été réalisées. Vinen Zmered Nini, Bélien, le commandement militaire, parce que c'est le pouvoir réel, il s'est annié, il va qu'on a fait la c'est-à-dire la transition. De chouquin, et qu'on a fait la vidéo, c'est la ville, on a fait la vidéo. Arthaoui, il va qu'on a fait nous. Acham, Eris Duklin, Itzaïrien, Soumetha. أخماجي إلى قسني الرساس الرساسي ذا شود الرساسي ذاين فشق إلى قيال إتزايريين أذ مسفهاما في اللاس تتن سرطان نمبر دو كونديسيون إي دو فوندامنتو ديموكراتيك إريفرسيب سور لكال إزاجيريان فون سمتر داكور إن بون فوا بور توت بور غارونتير لإكزرسيس ديموكراتيك دون سو بي لالترنونس بوا La primauté du politique sur le militaire. L'égalité citoyenne-citoyen. La protection de la religion par son éloignement et sa séparation du champ politique. La refondation nationale. La réappropriation de Saint-Mazir dans une perspective nord-africaine. Voici les principales les principaux préalables démocratiques de Yidi Soudès, Imzoura, Izmernadis, donc Nekwith Itzaïrien. Bien sûr, on peut rajouter la limitation et la séparation des pouvoirs, ainsi de suite, mais il y a les conditions les plus importantes tzivétiques. Une fois nous faisons les conditions à guerre, ثقل سنين زمر الدنيا نزمر نروح ارتكران خاطر الى قمس فهمت لا ديموكراسي سو ني با لا ديكتاتور دو لا ماجوريتي او كونترير لا ديموكراسي سو جوج ا لون دو ريسبي دي مينوريتي ذاني جا نقارد نكنيا ايوا كان اون غارونتي لو ريسبي دي مينوريتي ايوا كان اون غارونتي ان فونكسيونمون ديموكراتيك دون سو بيي Et il y a d'abord un hier le 16, nous sommes Zahir, Eris Duklin, Ak, et Zahir. Et il s'agit de Soudès, et de Fkira Kathura, et Izmeren, Eris Duklin, dans le cadre d'une conférence nationale de transition, un da, un Mishmef, il s'agit, et Wakin, Eskouyen, un hier, un Jaravri,
إثفرانين يصفان أرذيلين دونك أرذيلين غارنتي بار لي فوندمون ديموكراتيك أثيان كي ثمغلينو مكيش بهي ربي أغراف غرس عامين يتفاغد ذا قرع دي قرع هذا بواقي سيكل تاقين لحقد أن دا أغرافاقي هذه الناس سيكثيوين سيكثيوين لانت أخطر إلا القديشي يموغن إلا القديشي يموغ أما فين غانا نكوني يموغ ذي قساني مزورة تقرأو دا إلا قد زرم باللي يا اون انيسياتيف سيتويان من قار اجيري ليبر ديموكراتيك لا ال تي سي اون انيسياتيف اكس دوكلينا طاسي مكدايه اي ديفرن اس 22 اوت 2019 من نغلو تيتر دو ليبر مونتر لو تيتر دو ليبر واجي مقد واجي سي لا شارت سيتويان بور لاجيري ليبر اي ديموكراتيك انيسياتيف واجي سيتويان qui est en réalité un cercle de réflexion. Il a quand même fait un bref. C'est un cercle de réflexion qui a rassemblé des militants politiques et des intellectuels pour faire une offre politique de sortie de crise pour la transition. L'initiative Aguirre elle a réuni beaucoup d'intellectuels, Amman Amin Zawi, Amman Hint Saadi, Amman Mouloud Mounoussi, Saïd Doman, أما العرب أكنين، أما الساي سادي، أما المقرنيت العربي، أطاس إكستنيان الإنسياتيبادية، إلا قد زرم بليها حطر ودمسلايرة فلاس، مي الساقي لقاثي بنينيا، سي اون ديز إنسياتيب كي أنرجيستر أجوردوي لبلوس داديزيون أو نيفو ناسيون. سي اون إنسياتيب. كومون تو فير بوغ أديغي، سمحي مس بوزيدي. Alors, Karim Ayman, ça a une page Facebook, Algérie libre et démocratique, c'est une page qui a pratiquement presque 70 000 abonnés, et là-bas, il y a un lien pour la signature de la pétition. Ah, d'accord. C'est une pétition qui est signée au niveau national par 15 400 Algériens, répartis au niveau national et même beaucoup ont signé au niveau de la diaspora. C'est une initiative sur sa page qui a enregistré plus de 370 000 likes, plus de 9 000 commentaires et partagé par plus de 17 000 partages. C'est une initiative qui enregistre tout de même une adhésion et avec laquelle il faudra compter pour contribuer سمحي à la transition. Mais Bouzidi, on va faire une émission belle spéciale sur le ALD. Il me semble que c'est très important. On aura le 5000, mais avant de passer à 5000, c'est une question, si tu peux la préparer pour tout à l'heure. On protège la protection de la religion par rapport aux politiques. C'est une question pour tout à l'heure. Je passe d'abord à 5000. 5000, tu vas nous parler un petit peu de Kamel Daoud. Je pense que Kamel Daoud, par rapport au Hira, qu'est-ce qu'il pense? Sa pensée par rapport au Moussou Yagi, en général. D'accord, ouais, ok. Bon, Daoud, al-Aslam al-Wun. Donc, ça va être Kamel Daoud, mais je vais parler de Kamel Daoud, mais rapidement, je vais soulever quelques points. La raison, dans les réseaux sociaux. Et Vilhera, ils sont neuf noirs encore dans les réseaux sociaux. Ça d'ailleurs l'imagine Zgelli. Ouais. Il y a juste quelques points qui n'ont en dehors de Kamel Daoud que je voudrais souligner. C'est très important. Et les guides de les photomontages et tout ça, avec de l'or, moi je considère, il a le saif dans les vidéos, qui quoi les réseaux sociaux, attention, tu vois, ils ne sont pas datés, par exemple, où il y a des photomontages qui induisent les gens en erreur. Donc, tout citoyen consciencieux et éveillé et qui a le sens critique doit, son devoir de signaler à celui qui fait le poste, mais que la photo Aiguille, elle date, elle est ancienne, elle date d'un an, deux ans, trois ans, parce que ça induit
il y a une sorte de manipulation de l'information. Ça, il faut avoir une rigueur intellectuelle et de le mentionner à chaque fois en tant que faire se peut. Il faut le. Enhadar, qu'en a fait les fausses infos. Bon, ça vient de secouer déjà, Smahia Samira. On vient de connaître les choukoubs, hein. Là je suis en direct. Alors, dans un tremblement de terre, il y a deux ans, il y a une onde verticale. Des animaux ressentent, ils lui donnent même une interprétation religieuse. Il y a une onde verticale, effectivement, que l'être humain ne ressent pas. Il y a l'onde horizontale qui est dévastatrice, c'est celle qu'on reçoit. Et comme les animaux sont proches de la terre, ainsi de suite, donc c'est eux qui ressentent la première onde. Le pouvoir, pour le moment, il n'y a que l'onde Elle va venir. C'est juste une question. Donc, un autre point rapidement. Saïd Jabal Khair. Donc, tout dans le contexte actuel avec le Hirak, moi, je pense que Saïd Jabal Khair, dans son domaine de compétence qui est la théologie, quelqu'un qui est très compétent, il a fait ses études. C'est son domaine, Irala. Tout citoyen démocrate, progressiste, lui doit un soutien à Irala, parce qu'il donne un éclairage sur les questions d'ordre théologique. C'est-à-dire, il vient, sa réflexion, son analyse, elle vient dépolluer l'héritage culturel et de la pensée religieuse qui est truffé de charlatanisme. Donc lui, il vient déconstruire. Il apporte des éléments. Voilà. C'est pour ça que c'est intéressant de le voir dans ce contexte. C'est-à-dire, c'est une émergence dans ce contexte de Hirak, ce bouleversement. Peut-être il y a 10-15 ans, il n'aurait pas pu avancer comme ça. Mais voilà, c'est un peu à signaler que c'est salutaire son travail. Sur la critique historique et l'étude des faits religieux dans une démarche académicienne. Il a d'arren, je voudrais souligner un point. Vous avez Nam de Belik Timenerot Naban Ramadan qui était le premier, mais il faut pas oublier Metiken Naban Ramadan parce qu'il y a une succession. Il y a eu le colonel Chabani, Khidar, Khmisti, Atas, tout ça, c'est une succession d'événements. Oui, le cadavre d'Amirosh al-Hawass camouflé des Babjdid, tout ça est le dernier en date, Bodiaf. Donc voilà, Gélanis, c'est-à-dire Angaloudi Gwalan Kmennas. Voilà. Donc c'est tout ça, c'est révélateur d'un régime moribond, ça arrive Arzenewagir, il y a des gens qui sont en train de se faire. Donc voilà, je voulais ça. Et je voulais attirer ton attention à Mourad dans la charte citoyenne de l'ALD, qui est très intéressant comme document de base. Je l'ai lu, donc très intéressant. Il y a une réflexion profonde, une perspective, un historique, une perspective et un développement. Il y a juste un passage où, bien sûr, c'est un document qui ne peut pas tout développer. Ça parle des minorités, même Kitchener des minorités, ça parle des minorités linguistiques, mais ça ne mentionne pas les minorités confessionnelles, parce qu'elles sont réelles, elles existent.
Voilà, c'est dans un État futur, dans un État futur démocratique, il faut penser à la démocratie, ce n'est pas la dictature de la majorité, c'est la jauge, c'est cette cohésion entre la majorité et les minorités, tout un équilibre qui peut être trouvé par des compromis historiques. Donc, dans un futur État démocratique, la place des minorités religieuses, elle doit être... إلا قد تفهم كان تديني النظام هذا في ما ولا قرات صح قرات ولا سا ان بو سا سامير tu peux nous parler de Kamal Daoud. Kamal Daoud, oui. Donc Kamal Daoud, dans ses écrits, bon voilà, c'est le quotidien d'Oran, il a écrit, c'est un romancier, c'est un intellectuel qui n'est pas organique, c'est un intellectuel libre penseur. C'est quelqu'un, il a une observation très fine sur l'évolution sociologique, politique et culturelle, sur les questions même métaphysiques. Voilà, il renvoie à certaines réflexions, elle renvoie à un sens profond du philosophe Kant. Donc, ça, son observation sur le Hirak, il a adhéré depuis le début. Hein, il a manifesté des mostas, Et c'est quoi sa pensée du Hirak, le fait que le Hirak il est instrumentalisé par les gens des islamistes. On voit beaucoup de populisme. On voit beaucoup de, un contenu très faible. C'est quoi ça, Samir Thamourlin, par rapport à tout ça? Thamourlin, son regard, déjà. Il ramène une profondeur. Ouais, il a un double regard. Il est intéressant comme intellectuel et comme producteur de sens et d'idées et de concepts. Il a un double regard. Déjà, il a le premier regard, il est critique vis-à-vis des hirakistes eux-mêmes depuis quelques mois. Il a donné des choses que certains lecteurs ont dû être choqués, mais il faut le lire avec profondeur, avec du recul, il faut le lire sans a priori idéologique. Donc il faut le lire parce qu'il pointe du doigt certains dysfonctionnements. Le Hirak, par exemple, il a parlé le même itinéraire, il a pointé du doigt du manque d'insuffisance de définition de type projet de société vers lequel on va tendre, parce que pendant plus d'une année il n'y a pas eu ce débat. Il a pointé du doigt cela, il a pointé du doigt, et que moi je partage cette idée, كل يوم نكون الحراكيست هذه اليوغ دي لا بونسي اونيك زاد تخمم نس وحدس هذه خمم كان وحدس سي تادير كو Nous, en tant qu'Algériens, on a hérité, on a tendance aussi à reproduire ce qu'on a subi. Ce qu'on a subi, c'est-à-dire qu'on a été façonné dans la pensée unique. Et c'est ce qui fait, c'est ce qui produit des comportements en meqaran traîtrise, trouine. C'est-à-dire, tout de suite à signer agent de l'étranger, agent du système, tout ça, excommunié des intellectuel, c'est-à-dire Haslan Guerrenard, déjà il y a une petite divergence, une autre approche, un ennemi ouest qu'on a dit sauver le Kartani, ne s'assigne ou cabine de service ou de pouvoir, juste pas. Donc il a pointé du doigt ça, il a tout à fait raison, c'est-à-dire que il y a d'autres points que j'aurais pas le temps de développer. C'est pour ça, sur les questions du statut de la femme. Donc il a Darren, ça c'est le premier point, le premier regard critique. Il a raison à juste titre d'être critique vis-à-vis du mouvement du Hirak. Samir, je suis obligé de retourner à Al-Mourad. On va dans une autre émission, on va parler plus de Kamal Daoud parce que c'est trop intéressant, c'est trop important sa pensée dans le Hirak. Mourad, tu as dit tout à l'heure de la protection de la religion par rapport à la politique. Hein. Comment la politique, quand on sépare de la religion, ça donne une protection à la religion. Alors que beaucoup de monde pense qu'en séparant la politique de la religion, c'est nier un peu la religion dans la sphère politique. Mais toi, tu dis qu'au contraire, on la protège. À chaque fois que la religion a été utilisée à des fins politiques, c'est la religion qui essuie
et qui laisse beaucoup de plumes, et c'est elle qui est carrément enceinte. Ça, c'est dans tous les pays du monde. À chaque fois que la religion, on est en 2021. Ce n'est pas un fossé idéologique qui nous sépare avec les islamistes. C'est un fleuve de sang. Et ça doit nous donner à réfléchir. Donc, quand on dit ce point-là, il est sincèrement fondamental pour la transition. La protection de la religion par sa séparation du champ politique, c'est ramener justement la religion qui est une conviction intime des personnes, la relation entre l'individu et Dieu, ça permet effectivement la protection de cette sphère confessionnelle, religieuse, etc. Donc, pour moi, je considère qu'effectivement, la laïcité protège en effet la politique, mais aussi, elle permet la protection des religions, pas que de la religion. Absolument. Ouais, ouais. Parce que la laïcité, et je réponds justement à Samuel, elle permet l'exercice des cultes sans être... menacé, sans être inquiété. Voilà un peu mon point de vue par rapport à ça. Il faut savoir poser les problèmes, il faut savoir faire avancer nos thèmes. Sans démagogie, je parle avec conviction. Pour moi, la laïcité permet aussi la protection de la sphère religieuse en l'éloignant et en la séparant du champ politique. Voilà. هكا نكمل ليميسيون ديالنا غساقيه في الحراك في اموسو 109 اميك ولام تولا اميك مراد ماس بوزيدي ماس مسيباح في كناغ ثموغلي نسن في الحراك في لا ليسيتي لا ريليجيون اي كامل داوود بيان سور اون اوغي ايمي ايلابوري بلوس ما لا تولي دون دوتر ايميسيون ماس بوزيدي ماس مصباح في كن ثموغلي نسن اي دي سوجي بلوس اون بروفوندور. Et merci beaucoup de nous donner vos commentaires sur quel sujet qui vous intéresse Afl Hirak, les têtes du Hirak et les affiches, tout ce qui vous intéresse. Alors, merci beaucoup.